Thukhente a lian 3. Israelte ze-et nadingin a kisit minamte. Tu-in Israelte sung panin Kanaan gam sungah galdona a thei kha nai lo Israelte ze-et nadingin Topa in minam pawlkhat a sit hi. Tua khang Israel mite in galdona a theih nading, nidangin galdona a thei ngei lo tua bang mite a hilh theih nading bek ahi hi. Tua a sit minamte, Filistia ulian ngate, Kanaan mi khempeuh, Sidon mite le Baal Hamor mual panin Hamath lutna ciang dong, Lebanon mual tungah a teng Hiv mite ahi hi. Moses tungtawnin a pu a pate uh a thupiak, Moses thupiaknate Israelte in a mang uh hiam cih a kitheih nadingin amaute pen Israelte a kize-etna ahi hi. Tua ahih ciangin Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite lakah Israel mite teng uh hi. Amaute in a zi dingun a tanute uh la uh a, amau tanute a tapate uh tungah a pia uh hi. Amaute in a pasian uh a bia uh hi. Kushan Rishathaim khut pan Israel kihonkhia. Topa muhna Israelte a sia gamta-in Topa amau Pasian mangngilh uh a, Baalte le Asherah milimte a bia uh hi. Tua ahih ciangin Israelte tungah Topa sinso a, amah in Mesopotamia kumpipa Kushan Rishathaim tungah amaute a pia hi. Israel mite in Kushan Rishathaim na kum 8 sung a sem uh hi. Ahi hangin Topa tungah Israel mite kiko uh a, Topa in Kaleb naupa Kenaz tapa Othniel amaute a honkhia dingin a khangsak hi. Topa kha ama tungah tung a, amah Israel mite thukhen a suak hi. Galsim dingin kuankhia a, Topa in ama khut sungah Mesopotamia kumpipa Kushan Rishathaim a pia hi. Tua ahih ciangin a gam in kum 40 sung tawlngakna hun nei hi. Tua ciangin Kenaz tapa Othniel a si hi. Ehud in Moabte panin Israel honkhia. Tua ciangin Topa muhna ah Israelte a sia gamta kik uh ahih ciangin Topa in Israelte langkhatah Moab kumpipa Eglon thahatsak hi. Bang hang hiam cihleh Topa muhna ah amaute a sia gamta uh hi. Eglon in Ammon mite le Amalek mite ama kiangah khawm a, va kuanin Israelte va zo hi. Amaute in nisuh khuapi a luah uh hi. Israel mite in Moab kumpi Eglon na kum 18 sung a sem uh hi. Ahi hangin Topa tungah Israel mite a kiko uh ciangin Topa in Benjamin mi Gera tapa veikhoi Ehud amaute honpa dingin a khangsak hi. Israel mite in ama tungtawnin Moab kumpipa Eglon tungah siah a puak uh hi. Ehud in ama adingin lang nih a hiam, pi khat le a lang a sau namsau khat bawl a, a puannuai a taklam phei tungah tua namsau a khih hi. Tua ciangin amah in Moab kumpipa Eglon tungah a siah sung hi. Eglon pen a thau mahmah mi khat ahi hi. Ehud in a siahsun a man khit ciangin siah a puak mite ciahsak hi. Ahi hangin Gilgal kiang suang milimte omna panin amah kilehkikin, "Kumpipa aw, nang tungah gen ding thusim khat ka nei hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Gamdai un," ci-in thu a pia hi. Amah a cing mi khempeuh ama omna panin paikhia uh hi. Innkhumzang inn dei a votna sungah amah guaktu-in a om laitakin ama kiangah Ehud hong pai hi. Ehud in, "Pasian kiang panin nang tungah gen ding thu khat ka nei hi," a ci hi. Tua ciangin a tutna panin amah dingto hi. Tua ciangin Ehud in a veilam khut tawh a taklam phei panin a namsau la-in tuapa gil sungah a siatsuk hi. A namsau banah a bul zong tum a, a thau in a namsau tuamcip hi. Bang hang hiam cihleh a gil panin amah in a namsau dok lo a, a ek lawtkhia hi. Tua ciangin inn dei pua ah Ehud paikhia in, innkhumzang inn dei kongkhakte amah khaknelhin tuate a kalh hi. Amah a paikhiat khit ciangin nasemte hong pai hi. Innkhumzang inn dei kongkhakte a kikalh a muh uh ciangin amaute in, "Inn vot sunga inn dei-ah awng hawh hi inteh," ci-in ngaihsun uh hi. A cihna ding uh a theih loh zah dong uh ngak uh hi. Ahi hangin innkhumzang inn dei kongkhak amah in a hon loh veve ciangin amaute in a tawhtang lai-in hong uh a, sual tungah a topa uh na si hi. Amau zia kikalin Ehud tai-in suang milimte khenga Seirah a tai hi. Amah a tun ciangin Ephraim mualtung gamah pengkul a gingsak hi. Mualtung gam panin Israel mite amah tawh paisuk uh a, amau lutangin Ehud a nei uh hi. Amah in amaute kiangah, "Ka nung hong zui un. Bang hang hiam cihleh Topa in na gal uh Moab mite na khut sung uhah hong pia zo hi," a ci hi. Tua ahih ciangin ama nungah amaute paisuk uh a, Moab mite kiang panin Jordan ngahmunte la-in mi khat zong galkahsak lo uh hi. Tua hunin amaute in a thahat a siam Moab mite khempeuh mi 10,000 bang that uh a, mi khat zong suakta lo uh hi. Tua ahih ciangin tua ni-in Moab gam pen Israelte khutnuai a suak hi. Tua gam in kum 80 sung tawlngakna a nei hi. Shamgar in Filistia mite panin Israel honkhia. Ama khit ciangin Anath tapa Shamgar hi a, ciangkhut zum tawh Filistia mite 600 a thatpa ahi hi. Amah in zong Israelte honkhia hi.